Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yăt lĕ ruă ruê kiăng pơkơjăp abih bang kơ phung djuai mơnuih kơ ta hơdip lŏn ala anai met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ ta hơdip lŏn ala anai amuñ mơ̆. Yua dah ta ƀu hmâo amuñ ôh lu kơ tơlơi kơnap, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi huĭ hyưt ta pă nanao pă tơdŏ. Yua anŭn mông anai hmâo mơnit mông mơi mơđung tơlơi yăt lĕ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng hăng tơlơi hơdră kơ mơi mơđung tơlơi yăt lĕ grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ. Yua anŭn anai mơ̆ng thŭn anai, kơčŏk kơ blan 6 laih, blan 12 anai, thŭn 2023. Ta sem lăng kơ bruă mă laih dơ̆ng tơlơi truh ƀing kơnuk kơna Yuan hmâo ñu pơƀlŏr lĕ ƀơi anăp ƀing tơpul ƀôn hơkŭm. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo ôh rĭm blan rĭm thŭn ñu năm mơdah. Ñu thâo ƀuh ôh kơ abih bang bruă hlâo ñu yŏng kơ hră ñu kač. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ chữ ký ñu anŭn lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001, mă mơ̆ng rơnŭk 96 97 dih. Truh ră anai 2023 laih, dŭm pluh thŭn. Abih bang ñu dŏ hăng ta mơ̆ng thŭn 75 truh anai dŭm pă, 48 thŭn, ayŏng adơi ah. Yua anŭn arăng tui sem lăng lĕ kơ hơdră kơ ñu mă bruă. Ñu lĕ kơ thâo wai lăng mơnuih ană ƀuôn sang pô phŭn pô lŏn. Ñu laĭ kơ ană ƀuôn sang đĭ pơyar ngă jơlan kơ ană plơi pla. Pơ̆ čroh noh ngă ia hma pơdai ngă pơ ană ƀuôn sang. Samơ̆ hơdră mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo ană ƀuôn sang ta đĭ pơyar ôh. Kơnơ̆ng kơ Yuan, kơ ñu pô, thâo đĭ pơyar đôč met wa. Yua anŭn tơlơi anai brơi abih bang met wa, ană mơnuih plơi pla, brơi ta sem glĕ abih bang bruă hơdră kơ ñu hiăp pơƀlŏr kơ ta pô ơi yă, truh kơ ta ră anai kơ kăi mơ̆. Yua anŭn mơi mơđung hăng tơlơi yăt lĕ met wa, mơi ƀuh lu črăn lan lu hơdră kơ tơlơi hơdip phung rŏh Yuan anai. Yua anŭn Yuan cộng sản hơnai kơ̆t ñu huĭ kơ ta, ñu huĭ biă mă yơh. Ră anai sang ñu. Laih dơ̆ng dram gơnam ñu deh dâo ñu. Ñu ƀu thâo krăn ơi yă ñu đưm dih met wa, ñu dŏ pơ ta lĕ ñu ƀu hmâo ngă sang ôh, brơi ih thâo klă anŭn. Ih tia ơi yă ñu, ơi yă ta đưm dih. Yuan 54, Yuan 54 lĕ ñu dŏ hăng ta ñu hmâo ngă sang tui hăng Yuan miền Bắc ñu trŭn pơ ta anŭn ôh. Ƀing Yuan 54 hiư̆m pă ñu trŭn, ñu trŭn ñu sĭ hra met wa, ñu sĭ mlĕ, sĭ krem. Tơm nŭt đôč, ñu hmâo prăk, ñu ƀu ngă ôh sang. Ñu pia kơ lĕ pơ lŏn anih Hà Nội ñu dih. Tơlơi sĭ mlĕ pia ngă sang ñu dih. Samơ̆ Yuan miền Bắc ñu ƀu thâo ôh, ană ƀiă ñu anai hiư̆m pă. Mă bruă tam sai sang blơi deh dâo lum ta hyu blơi lŏn, lŏn čar tơpơngư ta ia pô dih đa pô anai. Ƀu yơh. Yua anŭn hơnai hiư̆m pă, tơ arăng lĕ djơ̆ thŭn blan hiư̆m pă. Ñu rŭng yơh, ñu kiăng djai hăng ta, pơdjai hăng ta yơh, ngă tăp năng ngă kiăng djăp tăt mơnuih lŏn Tây Nguyên ta. Tơlơi anai ƀing Yuan hải ngoại ñu thâo met wa. Yuan hải ngoại lĕ ñu ƀu kiăng mă lŏn ta ôh ñu lĕ. Ñu lĕ ñu kiăng ta, ñu lĕ ñu yap tự trị. Samơ̆ ñu ƀu thâo tui kơ hmâo lĕ luăt met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan Bắc lĕ ñu kiăng diệt chủng người Tây Nguyên. Yuan Nam lĕ ñu kiăng hrip drah ta pô hút máu người dân. Tui anŭn yơh. Yơh ƀu yơh. Ñu dua anŭn kiăng pơdjai sar luč sa sa lĕ ñu pơdjai kiăng ƀơ̆ng wơ̆t klang wơ̆t sar ƀơ̆ng pih. Pơ ƀing Yuan čăt ñu Yuan Nam ñu lĕ Yuan Nam anŭn lĕ ñu kiăng hiư̆m pă ñu hrip drah ih, ih mă bruă ñu kiăng ih tự trị hăng ñu. Laih dơ̆ng ñu mă yă kŏ ih tuh jia kơ ñu mơ̆, Yuan pia đóng thuế tơ ñu mơ̆n. Anŭn ñu čang. Dua klah anai mơsĕ sel đôč. Anŭn hơnai ta tơ mă bruă hơnai lĕ Yuan ai tam ñu plư kơ ta. Mă bruă hrăm pit yơh, hrăm pit yơh. Dar ngai kơ wai lŏn kih. Mơi mă lŏn mơi. Ñu lŏn ñu hmâo laih Yuan cộng sản ñu miền Bắc dih lŏn ñu. Ñu lĕ Yuan miền Bắc dih, laih dơ̆ng. Tơ ñu kiăng plih khua đôč. Lŏn ñu hmâo laih. Pơ ta ră anai hiư̆m pă, khua ta lĕ ră ka ƀu brơi ôh, khua ta hmâo ñu djai djai laih. Ră anai hlơi khua ră anai, jing ană ƀuôn sang, plơi pla ta pô khua ayŏng adơi. Anŭn anai mơi dŏ anai ta ƀuôn kơpơi anŭn grăp hrơi mông, grăp yơh lĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơjăp kơ tơlơi anai, anăm lăng, anăm rŭng răng, anăm hmư̆ kơ arăng ôh. Ta brơi ta thâo pô, ta hlơi ta pô, ta jing lĕ pô mơnuih, pô phŭn pô lŏn, ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih di cư. Mơ̆ng miền Bắc, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Mỹ, mơ̆ng dih, mơ̆ng anai ôh. Ta dŏ hlâo kơ anŭn laih, hlâo Yuan trŭn. Anŭn tơlơi ta dŏ hlâo kơ anŭn lĕ abih bang bruă brơi ta pơñen, kơ ta bruă ta mă, brơi ta pơñen, kơ tơlơi hơdip ta čang. Yua anŭn met wa. Laih dơ̆ng ta ƀuh anai hiư̆m pă tơlơi črông sai tơlơi yet lĕ ră anai đa lĕ ƀuh anai mŭt tơpul Yuan, đa mŭt tơpul. Tơpul kơ mơ̆ ruă ruê lu wơ̆t, ană ƀôn sang ta brơi ta thâo pơñen hŏ, la tơlơi hơdip kơ ta pô. Jơlan arăng ngă sa ră. Samơ̆ ih thâo laih jơlan anŭn, ƀing hăng hră ƀơi anŭn mơ̆ ñu nao. Ƀing klĕ dŏp ƀơi anŭn mơ̆ ñu nao. Ƀing klĕ piu ƀơi anŭn mơ̆ ñu nao. Ƀing kơđi čar lĕ anŭn mơ̆ ñu pĕt. Sa ră lĕ anai yơh. Samơ̆ bruă klĕ dŏp kơ nao, arăng phat kơđi kơ klĕ dŏp kơ. Anŭn yơh. Pơ nao pui ƀơ̆ng, ăt arăng mă bruă kơ tơlơi pui ƀơ̆ng kơ. Pơ đing nao bruă kơđi čar, arăng tơña kơ bruă kơđi čar kơ. Đa anăm lĕ ƀuh ƀing ñu anŭn tơpul dih lah, tơpul hrŏm ñu tơpul hrŏm. Sĭ kơ thâo hrŏm mĕt wa. Tơpul tơlơi hơdip kâo anai, hăng tơlơi hơdip hăng ană ƀôn sang, hĭ thâo hrŏm bĭt lĕ. Ană ƀôn sang kơ tơlơi hơdip kơ pơdê, phara, tơlơi hơdip kâo anai grăp hrơi mông dŏ pơhiăp anai, hiam djơ̆ mơ̆ hă, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta anai, djơ̆ hăng kâo hă. Djơ̆ ôh. Yua tơlơi hơdip ta anai phara, đa lĕ ñu čŏk hma, đa kơ̆t ñu ngă sang, anŭn yơh. Samơ̆ ăt jơlan anŭn mơ̆ rơbat ta ră anai hơdip kar kaĭ mơ̆. Hơdip pơdrŏng tăng, pơdrŏng tăng, tăng tĭt tơ mơ̆, samơ̆ hơdip čim kuah tơtlam mơ̆n. Pơ ƀing ƀôn ƀin, ăt hơdip mơ̆ng kuah tơtlam mơ̆. Samơ̆ brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi ta pô, hlơi tơ jing. Ta thâo ƀuh kơ ta pô, hơget ta kiăng ngă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, anŭn tơlơi kơ mơi mơđung, tơlơi yet lĕ Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơñen kơjăp. Laih dơ̆ng anăm rŭng răng, anăm huĭ hyưt ôh, yua thŭn blan arăng tơ mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ră anai mă bruă yua lu ayŏng adơi ta tơña. Ơ mĕt ơ wa ah, ơ nŏng hiư̆m pă lĕ bruă ta sui thŭn yơh. Ană plơi pla ta djai tui, luč tui, rơngiă tui, hơnai ană ƀôn sang ta bă kơ Yuan gŏ yơh. Tơlơi bă kơ Yuan gŏ lĕ lĕ mĕt wa ah. Tơlơi ƀu djơ̆ yua bă Yuan gŏ anŭn ôh ta ƀu thâo hmâo đĭ čar, ăt hmâo. Hrơi mông thŭn blan ñu truh yơh. Mrô sa brơi ta pô ta thâo. Brơi ta thâo pơhiăp, brơi ta thâo ur. Brơi ta thâo hil hăng phung roh ngă sat kơ ta pô. Ta lăng wĕ sang Yuan hăng sang Jrai, sang Đê, sang Tơnah hiư̆m pă. Mơsĕ mơ̆. Phara lĕ mĕt wa. Yuan ñu phrâo dŏ hăng ta thŭn đôč ñu ngă sang sai. Pơ ih dŏ pơ phŭn pơ lŏn dŏ tơm pluh thŭn ƀu hmâo sang sai. Yua hơget? Kơnuk kơna ñu ƀu brơi ôh ih pơdrŏng sah. Ñu ƀu brơi đĭ piar ôh. Či ƀai ñu ƀu brơi đĭ piar. Yuan ñu pô mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn Yuan piar anai hai bàn tay trắng đôč ñu tui vay vốn. Kơnuk kơna ñu tui tạo điều kiện ngă sang. Pơ ih dŏ lŏn ih pô ih hmâo lŏn, ƀu hmâo prăk, ăt đôč đač. Ih nao mă prăk ñu, ñu ƀu brơi ih čan. Ñu čan ih brơi, brơi ih čan hiư̆m pă, tơ 50 rơbâo, 50 triệu. Ƀôdah 100 triệu, djŏp mă sang, djŏp ôh. Yuan ñu lĕ hàng tỷ, ta ƀu Yuan ñu ủng hộ. Tơdah ană ƀôn sang ta kiăng ñu brơi čan lĕ hiư̆m pă. Ñu nao lăng sang, nao lăng lŏn ih, lăng ƀiă đô ih. Ih ƀu. Laih ñu brơi čan kơ ih čan, ta ƀu brơi čan, ƀu brơi čan ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, hăng ta ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi anai. Yua anŭn lu mơnuih tôm klôm ƀah dŏ hăng Yuan mơak anŭn, ƀu djơ̆ mơak ôh mĕt wa. Ih ta ƀuh ôh mơ̆ kơ Yuan, ih lăng bĕ sang Yuan hăng sang Jrai ñu phara. Tơlơi hơdip Yuan, tơlơi hơdip Jrai lĕ ñu phara, ñu ƀu hrŏm bĭt ôh. Yuan anŭn ñu tĕ. Đa lĕ ƀuh Yuan lĕ hiam lah. Tơlơi hiam ñu ƀu lĕ ôh Yuan pih pang prŏ tơlơi ñu ngă lĕ hiam. Dah lĕ ƀuh mơnuih hiam Jrai ƀuh mơ̆, ƀuh mơnuih anŭn hiam kah Yuan. Ƀu djơ̆ ôh, arăng lợi dụng ih ană Jrai pê ta hiam. Kơ lĕ ñu hiam mĭt lĕ pơmĭn ñu ƀu hiam ñu kiăng pơrai pih pang ană ƀôn sang ta lah. Brơi ih thâo. Ih ƀuh sa čô bơnai Yuan dah ñu pik phơn, ƀôdah ñu ngă dra, djơ̆ ƀu ñu ngă kiăng kơ ñu sang anŏ ñu pô, ñu ngă dra kiăng arăng lăng. Ñu ngă khua kiăng arăng bơni. Tơ anŭn yơh Yuan. Pơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta, ih ƀuh mơ̆ tơ anŭn. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ơi yă đưm đă ră hlâo, ƀu hmâo mơsĕ rơnŭk anai ôh. Thâo čŭt ao ƀah dra, thâo čŭt sum đŭt lŏm ta yơh, kiăng tơ kơ Yuan. Ih ƀuh. Tăp năng tơlơi Jrai ƀu kiăng hrăm tah hrăm tơlơi Yuan. Ƀu tăp năng adoh tơlơi Jrai ƀu kiăng adoh, adoh tơlơi Yuan. Ih ƀuh yơh. Yua kơ anŭn, mơ̆ kơ Yuan plư pih pang ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta. Yua anŭn, tơdah ƀu hmâo miet, ƀu hmâo wa, hmâo ayŏng, hmâo adơi, dŏ čăt ñu. Ră anai Tây Nguyên lŏn čăt ngơ ta luč pih laih. Ih ƀuh ih lăng yơh, ană ƀôn sang ta anai, tơlơi pơkŏl ŏng mô̆. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum, adoh tơlơi Yuan sel đôč yơh. Ƀu kiăng adoh tơlơi Jrai đôč. Mơ̆ng anai ñu hơpŏh lŏn čăt tơpơngư, anai ñu hmâo 100 čô, 200 čô tơ anŭn yơh. Thâo adoh tơlơi Jrai mĕt wa. Tăp năng 200 čô kơ lĕ lu đơi. Ƀiă đôč. Yua anŭn tôm klôm kơ mơi yơh dleh ră rê mơ̆ng anai kơ tơlơi ană ƀôn sang sem lăng. Mơi hơ̆k mơak mĕt wa ah, mơi tlaih čun tơlơi yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta pơñen, abih bang hơdră, kơ tơlơi hơdip ta anăm rŭng răng. Ta thâo lŏn ala ta pô arăng ƀu pơdơi. Hlơi ƀu pơdơi hơnai, chính ta pô ih ngă hơnai arăng ƀuh arăng kiăng pơkra arăng đơi. Tơdah ƀu hmâo ta pô ôh, arăng thâo pơkra kơ ta ôh. Anŭn Jrai New Free kơ ta ƀă anih ta ƀă plơi kơ hơ̆k mơak ih sem lăng ayŏng adơi ah. Tơdah mơi hiăp ka ƀu tŭm nŭm ôh rơkâo ƀing ih bình luận brơi subscribe brơi lu mơnuih thâo brơi tơlơi pơhing anai. Mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ dơ̆ng ayŏng adơi ah. Bơni abih bang.